Eka tũthi kĩsyũkĩnĩ ya ũmũnthĩ. Kĩlungunĩ kya kĩtindo kya Athiani. Ĩthukĩĩsye nĩ kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Wĩna kwa Masima Wĩa. Na kwa Stano Pupa Simba. Stano, syũki ya ũmũnthĩ ndĩsĩ nĩ ĩsaanĩte kana nasa yĩkĩte ata. Vaili atĩ, Masi na Stano ndethesye ve na thĩna. Twĩna mwana mũnini wa, twĩna mwana mũnini na twĩkalĩte myaka 6 mũtwaanonĩ. Na yasya mũtumĩa wake ethĩte na ngũlũ. Kĩla ĩvinda makosana akomaa kĩvĩlanĩ. Ũ jamaa. Yes, jamaa akomaa kĩvĩlanĩ. Na yes, mũtuo ũsu, yu nĩ madam yasya mũtuo ũũ nĩw'aa wĩmbĩka na inyie ta kĩveti kyake. Na kasi wa thanthatũ mũthelu, tyo wa thanthatũ mũthelu, sio tũi wa kelĩ. Wa thanthatũ mũthelu, nĩyo manakosanie, na kama kawaida jamaa akoma kĩvĩlanĩ. Na nũndũ tũkosanĩte ndokaa tene, wa kwambĩlĩlya, ĩla syavikie saa 4 sya ũtukũ atokĩte. Wakyumwa ũkĩte saa syĩna? Wakyumwa ndawetete, yu awetete wa kwambĩlĩlya. Ĩla syavikie, eoneka wakyumwa ũkie tene. Wa kwambĩlĩlya, yu ĩyo. O ĩyo, yu aselewa. Na amina ũselewa, madam ũno ndũnũminania maũndũ ma ikonĩ, yu endo yuthũmwa ena mwana. Sya nyeni nosie o ĩvula, na namũtwaya sitting room, nĩ kana ooka. Ekata. Evange. It happens. Akoma o. Oh, nĩ bedroom yake. Umamba. Na yu esya nũndũ nyeni nasoetwa kosa nakoma ava. Nyie na kĩveti kĩseo nosoa ĩsuka na ĩvula namũtwaĩa kĩvĩla nĩ kana we ooka akome ndakatinda itũkĩlya. Esoti. Na yu esya, yu yĩla ũnethĩie ĩsuka vau, kana athatie, aumangana, angũna makovi, aimbĩa ndiũmwenda nĩna aũme angĩ. Nĩkyo kĩtumi ngũmũia kyaũ? Ĩsuka na ĩvula kĩvĩlanĩ. Masi na Stano nenda mũndetheesye. Ũ thĩna wakwa ũnaumĩlĩa va? Thĩna wakwa nyie nĩ kyaũ? Nĩnamwĩkie ata? Na yu kĩveti kĩĩ natata kũkĩkĩa nini nĩkyo nĩ kĩmasi kya mũthemba, eh? Nĩ kĩ don't care. Yes. Saa ila weew'a yu ũtaĩlĩtwe kũma kĩtandani. Hata mimi sikuhitaji baba. So yu makosa, yu wewe baba. Kĩthaka sangwa. Ati baba. Yu, sikuhitaji nũndũ ĩ, kĩla ĩvinda makosana, jamaa ĩkomaa kĩvĩlanĩ. So we madam azoea that yu nũndũ ĩkũthũku nethwa ũkomie kĩvĩlanĩ, so ũkoma kĩvĩlanĩ. Nye iyo kanguie masiko maku va. Ndũkoka ũtũthĩny'a. Ndũkoka ũtinda ũtũthĩny'a. Okay, nye ntia nĩ ngũsupport kĩveti kĩ. But nienda kwamba kũneena na jamaa ũũ. Ila jamaa unokia mana, aya. Kwoou ndwĩthĩaa na vata nakwa. Kwoou no anoye nini? Masi, ve kĩndũ kĩmwe. Ũmũmbie suka. Yes, ve kĩndũ kĩmwe, aũme twĩthaa tuendee na mwĩthĩa kũmantha. Mwĩenda ũbembeleza. Yes, kũla kũbembeleza yu. Yitana ila kĩng'e kĩu kyakunye kĩna mbui nye masi, ngũkwĩke ngũbembeleze. Tu ngwasi ati. Kĩng'e yu, yu, ngũbembeleze nye. Nye nĩ mbembeleza. Nye mwĩtwa Zanu wa ati. Aya, no. Nĩthikĩĩsye. Yu wĩthaa tũmanthĩte kĩu. Mũbembelezwe. Yes, wĩsĩnthĩa nĩwetwa isitwa. Na mbona wĩkoma kĩvĩlanĩ? Yu, baby, wĩkoma. Babe, babe, wĩkoma kĩvĩlanĩ nĩ kyaũ? Isi poa, isi poa. Maũndũ asu nakwĩtwa. But nye ndi support kĩveti. Eka nambonena na mameno yĩkwĩtwa jamaa. Kĩndũ kya mbee. Mũndũũme tiwe ũthataa kĩkya ngoo mĩtũkĩ. Vau wake no mama yu. Yu kaimagine yu nye Stano, tiwa? Sio wambe ũyũ kaikoma kĩvĩlanĩ. Na wa kelĩ wĩkoma kĩvĩlanĩ. Na mwana ũcio nani atwaĩte assembly ya Masi. Ala matewa manga meu. Na ũtwaĩte, Sana kũkũlya ati. Niache Masi mũthũku, lakini ũtwaĩte sa assembly ya Masi. Au bembeleze ya mbee na ya kelĩ ikw'e twa. Yui, honestly, Stano. Andũ, nĩwĩsĩ, tũile mathoka elĩ me kyondonĩ kĩmwe. Good. Maile ũkũngũlany'a. Yeah. You can imagine, ĩla twakosana, can imagine you wena kĩveti kyaku. Of which mũkosana na wiki no kwĩthwa ũtathela. It is kawaida. It's very, very healthy. Ona no wĩtha yu mũteũneena. Ndi, mwana, mwana ũguo. Na hiyo na wĩ off, ũtindangia na maitho. Ũnotindia syana. Ũnonena ũguo nĩkĩ? Ũnotindia na syana tu. So Stano, pe level ngũ expect. Yeah. And especially mũsyaĩte. Ona mwakosana, koma ivu mũtinanĩte matina, ela mwĩkwenda ũneenany'a. Yes, ano sio, no, eka, kana na matavya jamaa, ũndũ makomaa. Kila, oyo, kĩveti kĩu kĩthaa ũkũtanĩ. We sisya ũkũtanĩ. Na kĩsisya ũtũ. Ona nĩ mongo. Na mũikavĩndũke. Mwĩnoea vau. Mwĩvĩndũa. Mwĩse kwĩvĩndũa. Isa, no, that was your pussy. ũpuzi. What do you call that? No ũpuzi, by the way. Nĩ ũpuzi. Because ayu tũkosanĩa na ngĩũkoma kondolonĩ sitting room kana kĩvĩlanĩ. What is that? Vandũ vu ndũkoma mbaka ũnoe. Secondly, twase mwĩna mwĩĩtu wa nyũmba kana mwĩna syana. Hiyo ni show gani? Hiyo ni show gani? Another thing, mwana nĩ ndũkwatie kana ka mbee. Imagine. Kana kaa nĩkaende na kwĩka. Na kwĩana. Na kwĩana. Meso kwana kũkwata kana kangĩ. Imagine. Maende kũkwata kana ka katatũ. Yu wambe ketha e mwĩanu. Na nĩwamanyie tabia ya twakosana nĩ kĩveti kyakwa, imagine, nĩ sitting. Nya nĩ ngwasya noi. Mathoka melĩ, vandũ va maile kũngũlania. Ũsu nĩ ũpumbavu. So, kĩla wiki, kĩla wiki sana no kwĩthwa mũkĩlanasya. Nũndũ nyina wa kwĩyĩla mwĩkosana mwĩkĩtaa kwĩfanyania. Okay, wiki nĩ mũnini, twasye kwa mwei. Mwĩlenga mũtakosanĩte, nũkwona? So, ikile kosana we kĩla mwei ũkakoma kĩvĩlanĩ. Masi ai. No ũkosane kana no, na mzee no mũkosane kĩndũ kĩnini. Inokĩte kũla kwĩthĩ. Ĩĩ. Kũkwĩa, ine na mina, Nye takwa ndina sya tũkosania socks, ningĩ we nĩ mwandu umesya vale, ningĩ vale. One kana mavua socks, yo. No tũkosanie kĩndũ kĩmwe. Nĩnamina kũya breakfast. Wĩtia vau. Na naku no wendee na ũya. Na ndikwie ũkĩla ũkambĩkie kĩw'ũ kya ũthamba. O wendee na ũya. Ĩsu ona ndina thĩna zano. Ĩsu as a wife, ĩsu ndina thĩna. Ndiko ngwasya, no mũkĩlanyie kĩu. Nũndũ pe na syana itonya kwĩkĩĩa. Nĩkĩ ũmũkĩlya? Aendee na kũya. Ngotethya no iwe kwenda ũmwĩkĩe nĩngĩ. Kana ũkethĩa nde kũtũma kĩw'ũ kya ũkweli ve kaindũ kwenda mwatene kwa nzi. Ai. Kau nĩtũminanie wĩyo. O va kũitya, kũitya. Anyway, kwa kũvĩtĩa nzĩa atĩ mwĩthukĩĩsya. Ethĩa nĩ ũkosana na ũtwĩka kĩla vina makosana ũkakomaa kĩvĩlanĩ. We wona vandũ vau tũvakomendi. Ivĩla isu ndũmina wĩkoma ku. Yes. Nũndũ isu nĩ kawaida kũkosana, by the way. So yu madam ũnũ, ese mũũme anokie no that. Ĩla yu ũnokie na ethĩa kĩveti kyakwa nĩkĩmbumĩsye ĩvulane suka. Kyambia vala nĩkoma. Jamaa ũũ ekala no that maingĩ akũya. Oh. Communication ĩna yatĩ. Kũu vaa ndikwendekana. Communication ĩna yatĩ. Vaa nĩ kũu. Communication ĩna yatĩ. Kĩtanda tikyo. Ngoka ndũkoma. Ĩno ndũkoma avu twakosana. Ndũkoma avu. Ila akasela no kiethĩa ũndũ ũkwona ati wala the expect ya vembelezwe cha na ela ndo uyewe kula. Kwanza madam ndakwetyu. Na nũkomie. Nĩ masi we yu ona ndakwetyu. Oh, na nũkomie kwanza. Nũkomie na kana kake na vinga kwanza nini bedroom. Na nĩ twikala na kuna nge bedroom isu ya vingwa. Eazi anamwanzie na matusi na no tuko. Amũkũna mbĩa kũlĩte. Madam ũnũ akũlĩte. By the way, tũmũtetheesye. Wĩya anakosie va? Na anatetheesya o jamaa, ĩnda katinde kũka ino aimanzania mazuka meva bedroom, wakasyoka kĩvĩlanĩ akome. Kana yoka kũkũma mũcha na kana yokoma mũcha. Katole nĩkamĩsya mũyo. Na mwana labda no inde wosewa. Namba nĩ 07036693 kana 0751992994, lakini Mũthikĩĩsya we makosana we ũkoma kĩvĩlanĩ. Nethokoma kĩvĩlanĩ ni mpaka lini? Na twete ngewa ya kũu Ilovi. Twete ngewa, ona twete ngewa ya kũu, mũsyĩ nũndũ ingi mũsyĩ kwa sofa set. Ningi tio ngwaza lakini. Kũu Ilovi ti kwa yu. Chenda ũtetheesya madam ũnũ mbe enda ũmanya mavĩtyo make meiva. Kwanza eka ngũtavye. Ila syĩna servant quarters. Andũ mathamie makoma. Angĩ nĩmathamie servant quarters. Nĩ ngũtavye sana. Maisha, maisha. Na nyũmba sya syana nĩsyakomiwe. Aya ngũtavye sana. Room sya syana nĩsyakomiwe. Aya ngũtavye kĩndũ sana. Maisha motwe me vinya. Sana. Katanu na Vero mwĩgeso wavika. Mumane maisha meja. Me vinya. Me shida. Tũnakuona twĩtheka wana sana wetha tũtiye kwĩ kũthũku mũno. Ai, tũkĩtwa theka vamana. Tũkĩtwa ũvambano va. Na nditheka katika serious. Nĩ wajua kila sura ya serious. Ndiose ya vau. Ila hii sura serious kabisa. Ndiose ya vau. Lakini sana mitwano. Nĩ kĩndĩ yo. Nombe mitwano ya, ana ndiye ndokule umia vanundu nĩsĩ wambie ũndũ wa Biblia nĩ mũtwano wa mbee. Biblia. Kwana waisi andũ mekalanasya nũ sana. Okay, kwa nĩ maisha ma single mera. Kana katanu wĩva, ona kavika saa 3 sya ũtukũ. Vai mũndũ akamũkũlya. Ona okoma vathiani, vai mũndũ ũkamũkũlya. Lakini nĩwĩsĩ kyaũ? Anya tumayo nĩ watu ra sana sana, by the way. Nĩwĩsĩ kyaũ? Tũthi Bibiliani. Imagine mwana ambao Bibiliani. Tondũ nĩsĩ. Bibilia. Ngai yonie Adamu aiboeka eweka. Yu kĩla ũtesĩ nĩ kana yu. Say amen. Kĩla yu ũtesĩ nĩ kana yu atumĩte tũmaboekea vyũ. Kĩla Ngai ũtesĩ. Nĩ kana keka Adamu wesĩ. Again, ona. Ũkangila sia wata simu yako akũlya, ndose kana ndikose. Ndũkatirika nĩ Saturday. 0703. Kwatania, kwatania, kwatania. Ai. Ndose kana ndikose nĩ kanayo. Mwĩthukĩĩsya ndoke na mbĩnĩ wa simu. Ĩu nĩyo syũkĩla twĩ na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, jamaa. Na maũthatu make akwona ta ũkũpanishia kĩveti aĩ kwa ũkoma e weka akĩtĩte kwa kĩtandanĩ. Ethwa nao kĩveti nĩkyamũie, na nĩkyazoie ũkoma e weka. Yu madam ũũ thĩna wake nĩ vaa ũkũnĩlwa makovi. Ekũlya ĩ, nilikosea wapi? Yeah. Na how do we solve it? Tendaiwe kuma kũla wĩ.